Wel, dyma ni, y ddrama fawr gyda'r Defaid Brith Iseldiroedd. Dwi wedi newid cyfrannydd nawr, mae dyn ni Sioe o Geredigion. Croeso eto ni, Morris. Shmai. Ti'n iawn? Ydw, diolch. Ti wedi bod stiwardio yma drwy'r bore. Nawr, dyma ni, Penllanw, Defaid Brith Iseldiroedd. Mae dyn ni oen chwrddwydd o Steve a Sarah Gibbons Aberhonddu, a wedyn y ddafod flwydd sydd wedi ennill nifer o sioeau barod eleni o iddo Robbie Jackson, Dumfries, Galloway. Mae cystadlu brwd ofnadw wedi bod yma. Mae'r safon y cystadlu wedi bod yn arbennig. A dwi wedi bod yn stwardio'r bryd hyn ers y dechrau. A chymod, mae'r nifer sy'n cystadlu wedi... Bron a threblu? Mae yn arbennig i weld y gwyd y gwyd. A'r ddafad flwydd yma nawr sydd yn edrych i reit i'r camera. Mae'n dangos hunan yn dda. A mab Hannah Ali Jackson sy'n berchen hon. Dim ond 16 mis oed, yw e? A mae wedi cael di ennill un ar y barod. A wedi cael llwyddiant. Mae wedi ennill yn Sioe Ucheldir a hefyd yn Sioe Swydd Efrog. O dwi'n mynd i wneud i fan hyn yng Nghymru. Mae'n grwt lwcus iawn oeddi, a bydde ni yn bersonol yn dewis i, achos mae'n ddafad flwydd arbennig. Mae'n dal ar llygad, mae'r corff yn llawn. Mae'n ddafad sy'n real dal ei hunan, yn real sioe yw gwyd y gwyd chi. Chwarae teg, mae'n edrych yn dda. Mae'n beryglus iawn. Ond mae'r Owen Hwrdd chwarae teg hefyd, a Owen Hwrdd, wedodd Steve a Sarah Gibbons wrthau, mae dim ond mis Mawrth gath hwn i enni yn ôl Sarah. Ie, Mae'n anferth am oen mis Mawrth, yn dywe? Mae'r Owen Hwrdd yn dal ei hunan yn y cylch, yn arbennig. Mae wedi bod yn cystadlu yn erbyn hwrddod mawr, pwerus, a mae'r Owen Hwrdd yn dal ei hunan. Mae fe'n arbennig o hwrdd, ydy. 6 dafad sydd gan Sarah a Steve Gibbons, a chwarae teg iddi. Mae'n troi o'n hwrdd mas fel na. Ond mae'r embryos y dyddiau yma, yn dos e, ti'n llun embryos gyda'r Defaid yma sy'n cynyddu dyddiadell ti'n gyflym wedyn. Cynyddu'r dyddiadell yn hefyd yn dod â'r genetig gorau i'r bobl yma. Mae'r arian sy'n mynd mewn nhw, mae'n dod â safon arbennig. Iawn, mae'r cwpa yn wylo'r beiriad, lle mae'n mynd? Ble ti'n meddwl? Y ddafad. Yr ddafad sy'n mynd â hi! Wel, arbennig, y goron drifflig i'r ddafad yma, Swydd Efrog, Sioe Ucheldir a Sioe Frenhinol Cymru. Arbennig, na gyd wedi'i, arbennig. A dyma tro cyntaf i Hannah i fod yn Sioe Frenhinol Cymru, mae Ali Gwri'n dod yn reoledd, ond dyma tro cyntaf i chi a hynnydd y sioe nhw moyn ennill. Ie, garantid, hon yw'r sioe o'r yn y byd, ydy fe? Cytuno. Da iawn, diolch yn fawr iawn i ti. Well, amazing. First time at the show and taking all the ribbons back. I know, very emotional. You'll have to text Ali now. How's it going with him, with the cows? Yeah, good. He's had a good go at the cattle as well, so no complaints. Any results? It was female champion and male champion, but I don't know how the overall went. That's exciting then. Yeah. But this year, she's done it, hasn't she? Yeah, she's done the treble now, so yeah. Triple crown. Chuffed a bit. Yeah, but she is special, isn't she? Yeah. What will you do with this one? I'll flush her now, so hopefully she flushes. But yeah, and then get on lamb after that and see what she produces. So yeah, so excited to see what she breeds. So you and Ali have also won this competition 3 times in a row. Yeah, yep. Amazing. Llongyfarchiadau mawr iawn. Da iawn.